Sitna thih in thim jing ahin. Ama hi 1962 kum a chu Manipur Rifle a ana um a, tahsa damlou jeh a chu ana toh lhung jou lou ahitai. Hijongle, hiche Mongbung khosunga kona, hiche Manipur Home Department a ana lut masapen ahi jeh in, keihon jong lungnatpi vetsahna in namphung khat kape nom uvin, tengle adalhah a insung naote ho, chate ho, khang masa a sanga, khang nunung a, tu khang a, insung damtheina, tengle kingailutna, khosung a lungmonna nei theina diuvin katiuvin, hiche chu kahin bol diu ahi. Seilou a bol thei ahin, ahinla mihem hina a chu thil khat chu akibol a le, kihe cheh le ti chu kidei ahin, seithei lou ma le, Pathen in kingaidam tin, pon chu hin silpi utin, keiho phat chu chai tan tin. Tahsa damlou tah in hinkho amangin, amanna hi asot tan, ama jong khatvei vei le kithi le kati e, kahin nom tahih e ati jin, he o, thi hi ngah lel hih in, nikhat le ithi thotho diu ahi le, Pathen in eihonpeh nikho chu um soh kei e kati jin, tu chunga adammo hi. Amasan thina nikho hijongle tabang phat pha eipeuva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masan e. Koi chu thi dinga phalna phatsahna ahipon. Khosunga hin mi hi akihom tho lheh in, ami ho hi akilhom lheh in, kithi da jeng thei lheh le hin pha ding ahi. Ahin hiche chu la eiho gon thei, dei banga um thei thil la ahipon. Pathen thilgon dungjuiya chu che hi mai ahin tin. Adeh deh in tu khang ahin, koi kho hile, hoilai hile, tehse lang hi alhasam lheh tan. Hilai khosunga jong hi tehse lhasam dungjuiyin, tunia eidalha pau kapu jong hi khosunga dinga tehse langa che ahitan. It umin, pamai lheh jengin ahi. Hijongle eihon ilo thei thil u ahipon. Ahijongle alung hi kitup techa lhanmol muna ikoidoh uva, insung mite Pathen a lhamon ikipeh uva, ilungmon diu chu, chu hi mai jengin tin, keiman thu jong tam sei dang kating. Aban kanu phat hin peng kating, aman ipi ipi asei nom, abol nom nung le ama phat hin tah o. Pau kam mong mong, mi hina mi pha ahi ti chu sei ngei a kisei hilouvin, ahin sei masa hon asei tan, mi pha, mi pontho, min angai mi hi ana hi in. Ate a um ho jong damsot mai uvin tin, chule insung miten jong lungmonna jong ana la mai hitin, aumna lai chang, tu acha chule a inneipi nabonchauvin, lungtheng selin kingailu uvin lang, lungtheng selin inchen sem uvin, Pathen in phatthei eiboh tauhen ti chu ken jong pa katina dol a, kana sah khel dan toh kasei a, insung mite lhamonna ding tia themkhat kaga sei hin tin, seina lah a, seikhel um kha jongle Pathen min kingaidam ute, chan chu tante. Alou thei lou ahi jeh chun, phat ama ama chan ding lom, pa ama kisem ahi jeh chun, seithei le kisei mo le, tuni nikho a hi, pen dol in, sanga tah hijongle khankho dol a, pute ahi jeh chun, pute di. Houbung langa kona houbung lamkai ho khat, houlimna pe kit ute. Hung kikhom jit le vei, khosa kholhang u le nao cheng, hung ho jouse, houbung mite lhalhang in kin la, kipa thu kahin phong e. Hi, tuna thipa anaopa le kahi e, kahoimo sei su vanga hi. Hichun, phai a kona hung kalsonga anung hung jui ho jouse, amichang chen kachibai jou pon, tuna thah ven chibai salam kahin bol uve. Kakipah uve nung kalson chung uva. Chule, khosa kholhang u le nao toh hung kalson ho jouse jong, achung cheh uva kipa thu kahin phong e. Tunia hung kikhom a, ka haosate ahin, houbung lamkai ho ahin, houbung mite ahin, khosa kholhang a ho ahin, Kangpokpi a ho ahiuvin, Sakrament a, Motbung phai sunga Langval a ho ahin, Khongsai veng a ho ahin, muntina ingailu a, ahung kalsong jouse chunga, nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Chule, Sikhem Mala ka pampi kaloi ho, eigi leiminaba, Sikhem Margi Singdup Sing Pastor, Chairman Secretary, aduga Singdup loinamak mathakta haraoba phongdohchabani. Sikhem Mar houbung in jong, kapa ngailutna jal in, coffin ahin tohpeh uvin, chule Pastor pan vailhahna anei jin, khosung geija ahung jui kit jeh uvin avel in kakipana kaphong in ahi. Tuni hi kapa hi avangpha lheh jengin, mi jong tamin kagel sangin, gari jong tamtah in ahin jui uvin, hijeh hin kapa hi aloupi lheh jengin ahi. Kapu hin, kapi hin, eidalha tauvin. Achate, atuten, kapu kapi kana vui uvin. Tunin jong kapa in, ama in, achate, atute vui lou a, anaote ho le atute ho, achate ho na, ama joh kavui thei jeh uvin, kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Tulai atamjo, apa in, anu in, chate vui atamin. Hichun, chedol a ti dam, pendol a ti dam, banga kahung kitol thei jeh uvin, kakipah in, chule, tuni jong, injo kapa neo hin, ama jong ahalal le tiu le kalunggim in. Kapa chunga houlim thei dinga damna ana nei kit jeh in, ama chunga kipana kaphong in ahi. Kanu le kapa umlou chung chun, athusim ho sut masatna, tahchai masatna koi thei le hiji lou a. Lam chu, jan khang lang hin, kamai hung kijul in. Iti asuh asah jong kahepon, kathoudoh in. Chomkhat sep di chu mobile kaven, kakichem in kahe le. Lupna a hung chat sau sau. Ai piong chu kagel deh pon, kaimu kit. Tuni nikho a kalunghem niu ahin, kajum niu ahin, kamaimo niu a, atha le jung pana phat pamai tah ho hin sumanga eihung lunghempiu nabonchau chunga kakipana kahin phongin, tamtah sei ding jong kahepon, kam khat kam ni beh kasei lou le kalungthim nomlou ding a kahung limdoh ahin, kalungthim anom pon, tujan chun ka imu thei pon. Imacha jong chu kalunga chu kagel lou hi, kei jong hin athenga sei dinga chu hitin te ti jong hi, tutun eidalha uvinte ti jong hi kalunga jong hi gel jong kagel phah lou hi. Mihem hi tonsot a hing dinga Eden hon a Pathen in asem ahin. Tonsot thu isei teng le itobang phat ichan ham tonsot ahi a kium pon hinla. Pasal khat atekah in tonsot damun le tonsot hin kem lou, tonsot, tonsot kiti pa atekah na chomcha. Tekah selin tun Doctor T Lunkim hin gasei leng kum 96 le kum 6, kum 7 ahitai. Kum 70, kum 80 akhokhal hita chu. Tehse tampi akhokhal jong um, ipi jeh ahi dem. Thilpen pumtin. Tokhompi lamkai jouse thakhat a kijot ding. Thilong hu intin, chujou teng le mipi, inneite mipi kijot ding ve. Sei tabang ma chu nahung hi ai ta. Sei tabang ma chu bula la pe nahung hi ta. Wa chi. Chun vana hung po dingin khat kajan, Pakai dinga thi ho chen, Pakai dinga thi ho chengse chu tua lha anunnom ahiuve, tin sunin, ajeh lhagao vin aseiyin, amaho chu atoh uvin, nauva kona choldo ahitauvin, atoh phatnauvin alung ajiuve tin ati, Pathen chu phatthei boh hen. Kin ichai thei ta jeh uvin Pau Pathen thangvah in umhen lang. Pu Mitheng Paul in hitin ana sunin. Hiche kasei kahi, kasopite, tahsa pen a kisan in Pathen lenggam alo thei pon, ngun mang thei in jong, ngun mang thei lou alo thei poi. Ven thuguk kaseipeh nahiuve. Inei mut pil soh le hel diu. Ibonchauva sumkon din nikhat teng, nikhat pen a chu, kah hai khat kah sunga kikhel doh diu ahi. Chubana, cha kikhel doh jou teng u chule, abana sima le chun, mitheng thi hon lhan ahin cho diu, Bible chang imu uvin bou. Jonan thina val lhum tan, bou thina, najona hoi bang ham, bou thina hoi bang ham, nami denna, kiti chu vui lhum ding ahi, Pathen thu phatthei boh hen.